Halo kawan-kawan, video ni nak tunjuk tentang followers Spectra Laminate machine. Okay, ini adalah laminate machine yang kecil, boleh sampai A4 paper. Kecil dari A4 memang boleh lah. So dia ada indicate foto punya size dan A4 punya size. So followers ini adalah brand Amerika. Kalau kita nampak sini kan, so dia memang build untuk home use dan boleh maksimum sampai 125 micron. Okay, so ini ada Spectra A4 size dan dia ada jam free. Okay, dia pun ada sleep mode untuk save energy. So kita tengok sini. So apa dia boleh buat kat sini lah, dia boleh support sampai 125 micron. Okay, ini adalah followers machine. So ini adalah design dia lah. Okay, ini design. So kita tengok actual ni, dia memang macam ni. So belakang ni memang untuk dia jam free lah. Kalau jam you boleh tolak, tarik kalau itu paper. So kita sekarang nak simple demo tentang ini followers punya laminate machine. Okay, so biasa saya switch on, tekan on saja. So dia ada lampu dia, kalau ready dia akan hijau. So saya ambil satu sampel saja lah, laminate film biasa letak macam ni, dia memang hala ke depan sini. So nanti kita try kan dia punya, kena tunggu berapa lama. Okay, so mari kita tengok kejap. So kita tengok dia punya lampu, dia akan tukar jadi warna hijau lepas siap. Sorry. So tengok sini ready, dia tulis ready. Okay, so mari kita tengok dia punya so biasa kita akan test semua mesin sebelum kita hantar bagi customer kita lah. Kalau kita tengok dia punya design kan, design dia memang curve punya. Dia memang curve cantik, tak sama yang kat luar. Dia tak design, dia design simple saja. So followers dia memang ada sikit design sen. Kalau you nak beli benda yang ada macam dia punya design curve untuk letak office yang cantik. So mesin test dulu, dia kena panaskan dia dulu. Tapi saya boleh feel ada heat kat sini, tapi sini memang tak ada heat sangat. Dia macam safe lah, kalau letak rumah guna pun okey. Tangan boleh letak, tak panas sangat. So biasa you guna ini, pastikan dia punya seal punya tempat kena insert dulu. Insert seal first, yang tadi saya tunjuk you orang. Macam ini, letak sini seal first. Letak seal first. Tengah panaskan. So video yang agak panjang, saya akan rakam sepanjang proses. Tunggu jap, dia kena heat up dulu. Dah start sikit panas.
dia kena panaskan sekata, dia baru boleh start. Okey, dia sudah panas, dia ada lampu light up macam ni. Okey, dia ada lampu. So kita letak macam ni. Sama kamera kan memang tak sekata. Tak, so dia akan jalan macam biasa. Mari kita tengok belakang dia. So dia akan keluar. Kalau kita tengok memang senyap tu ada bunyi. Ada pun aircon memang bunyi saja. Siap. So itu saja, sangat senang digunakan untuk followers Spectra A4. So lepas guna pastikan tutup. Okay. So video sampai sekata ini lah untuk tunjuk tentang followers A4. Okay, laminate machine. Jika binakan video ini, bagilah kita satu like dan subscribekan channel Equest yang ini. Terima kasih menonton.